Quer lua subscribe? Não há nem botão notificação. A tonuné, e você irá lá com informação bom, você ame. Obrigada. Padre Locatelli triste tamane ulu sira ne be mak ulu ki funu larang ham povu ni hani wai mori da daung ne halua ona sira ni sakrifisiu. Padre Locatelli hato lamentação ne tambe a tempo resistência wai mori sai hene sanfat in concentração ba falentil. Padre Locatelli hatetan iha tempo ko ang ne nai ulu sira ne be mak ulu povu subar fohan iha tempo difícil. Da daung ne halua ona povo Waimori nia contribuição no sacrifício ba ukun rasikan. Padre Locatelli hateten, durante Timor-Leste ukun an besik tinen ruanul ona, maibe povo iha Waimori semuris iha nakukun laran, tambala se suba estrada, linha eletricidade, rede comunicação, saúde no seluktan. A Coria ia Waimori neva, ato fotene ba Timor Tua Magliliu, lia funilekne, tenke tamo itoan ia fuan, na yulun siren inia neve, ia funularan, mai han wai muri ni aheto i agora sira muri dia i wai muri sira se ia ki agalara estrada la ia eletricidade la ia rede ba telefone mos la ia escola miseria voto quinto ano deit suku botida saúde mos usar voto voto tu usar sorte agora heita na ajuda os antigos unos a tua u pelo menos o capela guanida suku botida nem capela que guanida ia nem miseria voto para halo na yulunsira senti uitoa eh que sira senti tenti que moe uitoa eh rona nema ka usu makar makane ma sira lua sira moris ka parlos o sambara ne be sira simu funu i a zona sira kne ne be abrigo los basira na fatin kia na fatin kia ni rara makladia. Padre Locatelli triste tebe so situação ne be povo i hawai mor enfrenta ne Hodi hamutu ko antigos alunos Dom Bosco, halo inisiativa hodi hari igreja ida ia suku Waimori, hodi hamet in fiar saranin yan ba naimaromak. Komunidade suku Waimori mos lamenta tebes, tamba mas ke governo ne troka dala hira ona, maibe ukuna insira nunca loke matan ba povo sira iha suku Waimori. Clementino Maia, ZMN.